At datayon, iti maikadwa apaset, ti teleserye, anapauluan iti, narawet ka at talaga, Ryan. Subyak man tayo na udi, apasamak, iti umuna apaset. Ay bay daytoy Alas 9 iti rabi, ngimjak pa'y na makaturog. Malaglagip ko, dahil di nakita kini ma'am. hinakon Ay, nata makasulisog talaga. kaludlo Gapot ako bingak pa'y, agpay dumanga ay na, ketrinog gyakon ngi narapaat, ti pakabuklan, ti pamagi ni ma'am. nagpakada At daap natan iti katengaan, ti panang imagine ko kini ma'am. Idi bigla naglukat, tiri daw ti kwarto ko. Ken, pinasged na ti silaw. ang baul nga ayan Jak gayam na ilak tiri daw. At daytan ni ma'am. Awan ti anyaman, asuot iti bagin. timud ang puso Gapo iti panakakilaat ko. kawawa Isuot ko kumandi sa pinku. Ken ti badok. Niminggawid ni ma'am nagiti imak. sa karin-karin Di ka nagbabain. Naruwama ko na makakikita ti kakasta. Ken, normal laeng dayta ngar aramiden dagiti agkabanwag. Kaob ubingam, kinuna ni ma'am. Bolon na anang yawat iti lotion. may sakit sinong tira Di lang mabalin nga imasahe na, Ryan. Nasakit ngamin di bagbagik. Dinagos natin ang pakleb iti kama. Sige ma'am, sige. Ay na. Nakalamlamuyot ti kudil ni ma'am. Nagganas nga aprosan. Naglaing kamit gayam nga masahe, Ryan. Ala, idagdag sen mo pa'y basit. nabati at ngagmay Ay na po. Sa balin at talaga, ti maliknag. mo di To'y taraken ko. Kasta una yan, ti panaggulagol na. Ngumer-nger-nger pa yan. napankan ngem di ka Nagpuligos ni ma'am. Nagdata. nang ibati Imisim anang matmat to'y uken ko. inulbek ka di apa Kasta unay a panaggarbuto to'y barukong ko. di gaming ta Ryan, agsubli sige man. Imasahin pa dito'y samok. timudem po Ipangatong samo ipababa. wawa ala nagsubli Ay na po, jaksan magawidan nga agtaol na ito'y uken ko. pigis sa karin ita Minasahig nga ron, amin na paset ti bagi ni mama. publika Amin na turturod. Amin na wawaig. Amin na likkaong. Ken amin na kurba. Ngem, nagpatingga ak laeng iti masahe. Iti di mabayag, kinuna ni ma'am. bye-bye Tapno fair ti laban ni Ryan. Imasahe kamet. Nagtung edak. Ket pati dahito uken ko. Nagtung ed. Kunak no agpatinggalaeng iti masahe ti aramiden ni ma'am. Ngem saan. Binmatok. Naghelikopter. Ken nagkabalyupay. Kasta unay aranitrit ti kama. Kabigatan na mababainak pay laeng itinapasamak idirabi. Ngem
ko na ni ma'am, adyak ko no ibagbagay di siya sinuman. Tapno sa anak, ang maawanan iti trabaho. Kuna na pa'y anayunan na ti sweldo. Agayan ayat kap Gaputa kayat ko ti makaurnong, diya akong nagtagtagaripay. Siyempre, magusto ak met tinapasamak. Kas lang rod awan ti anyaman na napasamak. Ngem ti pagdaksan na, pagsayatan na ulit-ulit metten dayjay pasamak. dito'y biyag ko. Nagmayat ket din ti biyag ko. Nagragsak. Adupay ti kwartak. Naminsan nga aldaw, inbaga ni Sir ako yugik kano isuna ang mapanidye bagyo. Tapno matulungak nga agkaga kadagiti gamit na. Asi a puso. Gapot amok meten ti ag-drive, siya kanon ti mangi drive ken kuana. Taadda ti talo aldaw a seminar na maipanggep iti negosyo. Simurutak nga rod ken kuana ijay bagyo. May sa nga hotel tinagdagusan mi. May sa akwarto na nakapinpintas. Ngem, may sa adakkel kama ti pagidaan. Mabainak ko maamaki kaidda ken ni Sir. Ngem, kunana met nga agkaidda kam latan tapno nalaklaka ti bayadan. An-anusan mi kanulatan tamay sa akama uray tadakkel met. Talaga a negosyante ni Sir. No sa dinayan mo Sakbay ang maturog kami. Nagpa-deliver ni Sir iti agkakangina a mainom. ang tiin nag-insong Itapay laeng nga mapadasak ti uminom iti kastoy. lulot agarubo. Painumen na kano. Taagas kano ti bannog. Ken uray no mabarte ka ket mabalin ko kanumet ti agmalmalem a maturog iti kabigatan na. Luwag in kakatput. Bayat ti panaginom mi. Adda insalpak ni Sir a DVD iti pagbuyaan. In kakat in Ay na ket bold met ti ipagpabuyanan. Video da ken ni ma'am. Ket ne makitam ti kinalaing ni Sir. Kastamet ken ni ma'am. Gasa tapiman. Iti dini mabayag. Binalbaliwan ni Sir ti DVD nga impasok na. Damo at taray. Duwamet ti nalalaki ti adda iti video. Di man timan. Ana nga tati kayat asungan ni Sir. Pero mi ang mababain na. Kaditi agin. Kasladyak kaya tabuyain. Ngayon, intultuloy ko latan na binuya. Nagkakaasi a puso. When, intultuloy ko lat na tinagbuya. Idi na pan nagdigos ni Sir. Kalpasan ang nakadigos. Inbaga na met, asumublatak met ang mapan nagdigos. Iti pa nagsublik iti kwarto, nakatolya at laing. Nakaiddamet ni Sir. Nakabrief laing. Ket makitam ti kinapuner ti pamagina. Agpada kami laing nakunkunak iti bagik. Mayat met ti pamagik. Ken nataytayag akpay ngem ni Sir. Saan akaslakan ni Mr. Obasit? Timay su. Idita isuot ko kuman ti badok. Bigla ti makder ni Sir. Ingawid na ti imak. Abangan ang susunod na kabanata. Anang ata ti mapasamak. Umanugod nga ta ni Ryan. Adda nga ta mapasamak. Abangan.